아이질로 있다. 아이질로. 이따 낭궁낭미전이다. 아이질로 탁선이다. 이따 낭냥 나오래다. 만에 야는 게 탁긴이다. 아이 탁긴. 아이질로 있다. 아이질로. 이다. 라이나웨다 호기 쇼시다. 호기 쇼시로. 아이 라이나에 먹간다 붕엉어이다. 아이 라이나오는 게. 이따 레이카이 오비나 두 이땅 농아이동 만데다. 얘라 누파 만다봐. 셋로 낭엄로지 셋로. 너래로 이절레 너지. 이다. 안동아이 거라 이다. 에레다 어디 하거든 이따. 누푸아 툭 대가이나. 이따 아이주 누파네. 레이카이 왜 기다 농아이동 마네. 라스슬로 아두데 또 라스 와이 하이글로. 셋로. 이다. 이다 올라지. 올라서 라스슬로. 레나면 요구를 했다. 까라이노 여러분 까라이노 이따. 에다 레나면 실레도 있다. 나트 레나지 팜레지. 많이 있다. 시범레 있다. 많이 있다. Sorry. 레나. 거기 또 너무 쌩 루시우제는 이 큰거 들어오게. 아이질로. 또 너무 쌩 루시우제는 너무 더 큰거 들어오게 레나. 아이질로. 왜 사인하는 조금씩 게임. 능 나쁜 거 거. 사인하는 죽다다 죽게는 거. 나 파는 왜는 지fam이 주는 거. 나 파가 처음 그러는 거. 거의는 비누시고. 사이 콜미하면 나면 죽다다 죽게 비누시고. 부모면 뭐 그냥 아니는 거. 아이질로. 아이질로. Taten, इसकी लीला आगे पकते taten. 아이디 누피 샤비가 띠앵그레고 पुलिस 하보다 마디 틴 빡세 아야 티 ती 빡세 पकसे रे बा, रुपी साबदो, तीन पकते हैं. 어둘라데 좀 옌게 아이다 तो खंग देदा, इसकी रुपी साबी देदी, सो ये नहीं दी. अदो वारी दो दी तुम फंसे ये ताते. 봐, 너 그런 거. 봐. चले ताते मैं चले. 너희나 아니니. 너희나. 그런 놈도 오시고. 너희나. 돌아오지. 시험 돌아오지. 너희나. 와칼럼 따라오지. 너희나. 그런 놈도 되시고. 너희나. 와칼럼 따라오지. 레나, 깨돌기는 뭐? 레나, 깨돌면 오버는 것이다.
Kayaknya bener sih taruh misi. Ayo kita kerja. Kayak stop deh sih. Lo, saya nggak slow. Lo, stop deh sih. Jangan slow.幸好只能那人那只，他不是我这个头的，我感觉累不行。巴郎중에는 시디, 강은이는 시랑나는 시디. 하고로세 이모만 먼저 그런 시드는 생물을 해요. 아이고 농암도 이놈이 따고 타고 수드는 똠드는 드레이바. 바나 이러리스 뭐 남구시는 나불어. 자네 이거 서만을 해 던드나. 이마. 전 와지 너무. 이마. 시디네. 나도 시끄러. 무슨 숨지 지내네 애떨나게 강미지 베마
boss ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦ boss ꯂꯩꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡꯍꯟ ꯌꯧꯔꯦ 또 boss 마나 하는 시도 빠이래니 좀 래 tum le sao nó tu dam pakhali tu yare paktre ki bai ba se wakhal de o kana gi tamna rai kana gi leina ai yauri pa na du kigen ba minai ma sa sing ji namai de ku pak sino phelo ro ai yauri chi khang ro ai na kana ki ba lai til lai ta ki ba lai che lao ai yauri Cái gì rồi xe? Đây này đi. Ôi ba! Chị sai thuốc cái này đâu xe? Lo, chilo. Asim lên là mình đi. Chị gì thì ai chơi vậy? Cái đồ bố lạnh nó không thì dùng gì đó. Cái gì mà khăn này thì nó không để dùng gì đó. Lina, ta bro nang bo. Se, som na kanon throck xem ta. Lina. Thaza. Nang lai ro. Hoi, lai ni. Ma le ho ro. Ma na che ro. Le howe, select da. Kai to be select to no, nang na nak ta lak bo. Se hawalo se, ibani phamaga wari sana se. Em tao got pio. Se tamna to tamna. Namu doctor gam te yingdrabo. Yengi. Babu ko ba sulai nai de. Kaim khalunu se, akhoi myam le isti. Ka chalui no nang bo. Sida sum lakpani nang yana ba hanguge na. Nang kai saninge. Nang na saning mo to hayo, ai leiru ke. Ai kem chan di. Chaning thang ba phau do ko yi. Nang na sum nar lai ba se. Ai yam nungaite. Hana pulambanina. Punda bisu yam na kuire. Nang ju mapan sung thok thok lakhidre. Thaza. Ai lai shumaina. Ai shulai ndi. Ai ware. Ba tu na su ai Chị tao ấy rồi. Lina, tu si, tu ho. Anh nhân là cái này là vấn đề nè. Mà không sợ. Mà sợ. Anh phá nó cũng đã thông chứ. Chị, tu ho. Chị, Lina, mày tu ho nụ. Si. Tu si, có con ba. Nang kar lau ko. Anh ti lạc tôi ni nang na nak ta. Lạc tôi ni si nu ti tum lạc tôi ni si tu ba. Nang thengan ni chana ba tor. Ni oina mu chai bi ni. Cái đó phải dây đôi nu nang nak sa pi khang ngoi. Nang chana ba tor du di. Hoi si. Em khát lúa nữa xem tôi cài bớt ngâm chứ thật ra nó ngoài lấy qua Cái gì vậy mà tao nói vậy? Ai đi nè? Ai gì đó cô? Thì cái gì bro? ai sẽ nào bắt đầu rồi kìa cô? Si cái đấy bằng ngale among black ngale among black. Si đi cô.
ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯉꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯛꯇꯅ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯑꯩꯅꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯨꯡꯗꯤ 12 ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯦꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ चलो इताऊ चलो इताऊ चलो इताऊ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯈꯣꯏ इताऊ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏꯖꯥꯠꯅꯣ इताऊ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ इताऊ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯁꯦ ꯑꯝꯇꯪ ꯎꯅꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯜꯂꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯦꯕ 이ताऊ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯣ 이ताऊ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤ 이ताऊ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ 이ताऊ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥꯕꯦꯕꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯟꯖꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯩꯔꯥꯄꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯝꯖꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯔꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯔꯝꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯏꯅꯦ ꯁꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ मैम चलो मैम ओ दादा ताबोरजे मु लेबिदब्रो इने होय जों त कौबियोसे इने होयना कौबदा खुमकप्रे यंगजिसे अखोयना कौबददी ताबोरजेनजे खुमद्रे बाइने अमता कौबियो बाइने होय ओ दादा बोर्जे Diba tada boleh tu bro, tada bro wali tu sana kita boleh main lain sih. Kau nak jauh sukses tu tak sana tu dah. Pasir aja, era tu dia tu boleh.
ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯋꯥꯕꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯦꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯕ ꯌꯥꯔ ꯏꯇꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨꯗ ꯏꯇꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯏꯇꯦꯝꯕꯗ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯔꯥꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯤ Mema, Mema, haguruse tumuruse. Mema, isa. Haguruse Mema, ne nang kune. Ima. Mayang nasama doon kayo, no? Nag-iisalong na to. Diba, kamayin dito, binungan ko. Ako'y angang dyan, hapke tuke na lang, pwede diba? Tata lang mga di tata ko, kung will man, dari sini tata kayo, yan dyan angang sige maramda, kung wali sana sige laksa mani. Ito yung manangang na ko, bili si Dehe mali, diba? Ato magditaw ni Gen. Mayang nasama doon kayo, nag-ahapon na lang. Tingnan ka, nawa ka na. Diba, dudi ako'y nagkaubat naman daw, dagi mayam lang, minamasid ako'y nga, sa'y ako'y mayam nagkaubasid. Kaya man, tana tasan na vidre. Ato yung, ato di mayam, di sorok pa tama ni Tima. Di mo sutong wakando, kandara kang tingin ni Tima.